Ég sótti þess að námi verðbréfaviðskipti í opna háskólanum. Helsti styrkleiki námsins myndi ég telja að vera kennararnir. Þeir í raun starfa við það sem þeir kenna. Og svo fannst mér líka mikill styrkleiki í þessu námi að það var mjög vel uppsett. Efni námsins var skýrt og vel skipulagt. Og svo var aðstaðan til fyrirmyndar hjá opna háskólanum.